Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sudah terungkap penyebab 4000 jemaah calon haji furoda 2022 gagal berangkat ke Arab Saudi. Sebanyak 4000 jemaah calon haji furoda batal diberangkatkan ke tanah suci. Diketahui ada beberapa penyebab sehingga jemaah calon haji furoda gagal berangkat ke Arab Saudi. Hal tersebut disampaikan oleh Ketua Umum Syarikat Penyelenggara Umroh dan Haji, Sapuhi, Syam Resviadi. Sampai hari ini ada total sekitar 4 ribuan calon jemaah haji CHJ, yang belum bisa mendapatkan visa dikarenakan sudah penuhnya jumlah kuota internasional sebesar 1 juta, jemaah haji, ujarnya saat dihubungi Kompas. TV, Minggu tanggal 3 Juli tahun 2022. Ia mengungkapkan, tahun ini hanya ada sedikit haji furoda yang berhasil diberangkatkan. Namun, Syam tidak menyebutkan jumlah pastinya. Lantas, apa saja yang bisa membuat jemaah calon haji furoda gagal berangkat? Haji Furoda adalah haji yang visa hajinya diperoleh melalui undangan dari pemerintah kerajaan Arab Saudi. Dikutip dari laman Kementerian Agama Kemenak Ibadah Haji Furoda diperbolehkan, Asalkan jemaah calon haji mendapatkan visa dan mendapat izin dari Arab Saudi, maka jemaah tersebut bisa memasuki wilayah negara Arab Saudi. Jemaah calon haji Furoda yang disebut haji mandiri ini dikelola oleh travel haji resmi, travel tidak resmi, atau tidak berizin. Yayasan yang memiliki afiliasi dengan pemerintah kerajaan Arab Saudi, perorangan. Ada sebagian penyelenggara, baik travel haji ataupun perorangan, yang menyelewengkan istilah furoda dengan menggunakan visa non-haji yang digunakan untuk berhaji. Para jemaah yang menggunakan visa non-haji akan mengalami berbagai masalah, baik ketika menjelang keberangkatan di tanah air maupun saat pelaksanaan ibadah haji di tanah suci. Penyelenggaraan haji furoda dengan menggunakan visa non-haji umal dan ziarah rentan terjadinya pengabaian hak-hak jemaah terutama terkait aspek pelayanan, pembinaan, dan perlindungan. Dalam praktiknya, jemaah furoda yang diberangkatkan oleh penyelenggara menggunakan visa dalam tiga jenis, yakni 1. Visa haji, inilah cara yang benar, dan jemaah terjamin dapat melaksanakan ibadah haji. 2. Penyelenggara mendapatkan visa haji dari vendor, provider visa melalui sistem e -Haj. Tiga, untuk visa Furoda, jemaah harus membayar paket programnya seperti mengikuti program Haji reguler dan Haji plus dengan kuota pemerintah. Beberapa ketentuan Haji Furoda telah disalahgunakan, baik dari sisi biaya maupun mekanisme. Dari sisi biaya, Haji Furoda yang menggunakan visa Haji, jemaah dikenakan tarif yang sangat mahal bisa mencapai enam kali lipat biaya haji reguler kuota, yakni antara 150 juta rupiah hingga 300 juta rupiah. Dari sisi mekanisme, dalam perspektif hukum di Arab Saudi sebagai tuan rumah penyelenggara ibadah haji, furoda diperbolehkan. Namun, istilah furoda disalahgunakan oleh sebagian oknum travel penyelenggara, karena visa yang digunakan adalah visa non-haji, bisa berupa visa ziarah atau visa umal. Penyelenggara pun tetap mengklaim bahwa mekanisme tersebut disebutnya sebagai haji furoda. Semoga video ini bermanfaat. Jangan lupa like, subscribe channel ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.